zog li ntuj thib 30 na, ntawm taj laj Khau Mus, tshaj puam Tuam Xyooj lub taj laj, tab sis mas lawv muab txoj kev ob txoj kev kaw ces lawv qhib lub taj laj no, txoj kev no coj los muag khoom thiab rau sawv daws muag khoom na, khoom noj khoom haus, khoom hnav xwb na. Hnub no wb tuaj ncig taj laj no tab sis mas zoo nkaus pas tas los no loj thiab, tam no ntuj los ntxhoo thiab muaj ntsis no thiab, tab sis mas yeej zoo ncig kawg, Hmoob coob kawg li na. Hmoob coob heev li tam sim no. Kuj lom zem kawg thiab na. Xam laiv thiab ho tias lawv tsis ua online los yog tsis ua taj laj tsaus ntuj thiab, tias lawv muab qhib ua taj laj tsaus ntuj ces yuav lom zem heev li na. Qhov no rau puag nrad lawm, ces los li no rau sab tom no, cov kev sab tom no yog muab nres ntawm kev xwb, ob txoj kev no muab kaw tag nrho lawm. Lawv thaij me ntsis tso saib na. Hmoob tuaj taj laj coob kawg, puag ta wb tuaj ntuj muaj ntsis ntxhoo los ntag ces neeg tsawg zog tam sim no rov qab coob heev li os. Coob kawg nkaus li na, qhov no los tam sim no lub sij hawm no ces twb ho yuav tsaus ntuj thiab, ces ib txhia lawv twb ho rov qab mus, yuav mus tsev thiab ces lawv twb yaws taj laj tas na. Qhov no pem taj laj Khau Mus, saum xais no lawv tias Hmoob Town Fresh, tsis pom qhav thiab na. Neeg tuaj ua si coob kawg na. Lot of Hmong people.